Yang pertama, tubutta. Iye tubutta e lisu paimeng mancaji tana, anre-anrena sininna olokolo engkae ri yawana tanae. Yang kedua, الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا أيها المسلمون، أوصيكم بنفسي بتقوى الله وطاعته. فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال أيضا: يسألونك عن الروح، قل الروح من أمر ربي، إلى آخر الآية. صدق الله العظيم وبلغ رسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada laoni mai natopada sukkuru sipappuji tenrigangka lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba alhamdulillah, iye essoe pada engka maneng mupa narekki kesehatan, kesempatan, makkutoparo umuru malampe. Natopada engka maneng si maddeppu-deppungeng ri onrong iyae mabbarakkae naribarakkaki. De'gaga laing akkatta sangadinna pada elo maneng laksanakangngi iyanaritu pakkasiwiatta lokka ri Puang Allah Ta'ala. Pada-pada to iye essoe iyanaritu essona Juma. Makkutoparo tenriallupai toi massalawa nennia mappassalama lao ri ale malebbi'na pangulungkeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang merupakan suri tauladan makkutoparo pammase lokka ri sininna alangnge. Silebbi-lebbinna Nabi Ibrahim alaihissalam ritella'ni ku Puang Allah Ta'ala Khalilullah, ipaonroi ri ase langi makaennengnge susunna, tapi de'pa nakalebbi iyanaritu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi Musa nainformasikangngi makkeda, "De'na gaga lebbi ummakku," tapi itantangngi ku Puang Allah Ta'ala makkeda, "E Musa, engka mupa umma kaminang malebbi ri munrinna ummakmu, iyanaritu umma'na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk idi manenna engkae hadere ri onrong iya mabbarakkae." Narimakkuannanaro napuadai Puang Allah Ta'ala makkeda, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sitongeng-tongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, makkutoparo sininna malaika engkae ri ase langi'e, massalawa maneng lokka ri Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanra lebbi'na ro riasengnge Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga parellu toi idi sebagai umat untuk massalawa lokka ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining tomatoa malebbikkeng nennia sure-sure malebbikkeng engka maneng hadir. Insyaallah, ilalenna iyae esso mabbarakkae, iya elo'e uwala ada-ada assiparengngerangeng, iyanaritu salah seddi ulama malebbitta pole ri Tana Ogi, makkedai, ternyata idi bangsa rupa tauwe lanro aleta, Tegaenaro? Yang pertama, iyanaritu tubutta. Yang kedua, iyanaritu nyawata. Dan yang ketiga, iyanaritu amal-amal madecetta. Iyaenane elo iyala ada-ada siparingngerangeng ri esso iya mabbarakkae. Sarekkuammengngi kangenna iye ada-ada siparingngerangeng, nassabaki naengkai menceng pulana tengkotta lao ri Puang Allah Ta'ala, namadecengi pakkasiwiatta lao ri Puang Allah Ta'ala, naengkaki salama ri tompo'na iye wanua lino, makkutoparo engkaki salama ri tompo'na wanua ahera, naengkaki mattama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Amin. Sining tomatoa malebbikku nennia suru-suru malebbikku engkae maneng hadir. Jadi lanro aleta ini tabbage mancaji tellu bahagian. Yang pertama iyanaritu tubutta. Jadi iye matu tubutta ini e, lisui tu paimeng mancaji tana, pada-pada toha ancajingeng mammulanna. Nasaba ancajingeng mammulanna iyanaritu lato'ta Nabi Adam ipancaji ku Puang Allah Ta'ala pole ri tanae. Nasaba sala seddi haddise'na Nabitta najelaskangngi makkeda ri munri wettunna elo ipancaji Nabi Adam, isuroni malaikat Jibril untuk no malai tanana linoe. Tapi aga naseng tanana linoe? Makkedai, "E Jibril, de uwabbereangngi tanaku. Magai? Nasaba mallinrungka lao ri Puang Allah Ta'ala." Lisu paimeng menre langi'e malaikat Jibril. Kemudian nautusi Puang Allah Ta'ala malaikat Mikail untuk malai tanana lino, pada-pada mua de to elo mabbereang. Magai? Nasaba iyaro tanae mallinrungngi pole ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian isurosi malaikat Israil yang disebut dengan malakul maut. Aga naseng tanae? Makkeda, "E Israfil, de uwabbereangngi tanaku, nasaba mallinrungka pole ri Puang Allah Ta'ala." Tapi aga naseng malaikat Israil? Makkeda, "Namuto mallinrungki lokka ri Puang Allah Ta'ala, tapi iya iparentaka ku Puang Allah Ta'ala, de ulisu menre ri langi'e narekko de uwale tu tana." Alhamdulillah, nale menre malaikat Israil tanae, napancajini Puang Allah Ta'ala iyanaritu Adam sebagai manusia pertama. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis." Pada engka maneng notungkok sujud lokka ri Adam, iyanae manusia pertama upancaji, sangadinna Iblis de nelo sujud. Magai? Nasaba iri, elo riasengngi, nasengngi lebih matanre kedudukanna dibandingkan lato'ta Nabi Adam alaihissalam. Itulah yang pertama, tubutta ini lisui paimeng matu mancaji tana, mappada-pada toha ancajingeng mammulang. Iyanaro namakkeda anre gurutta pattasawu'e, makkeda aja lalo gaga mallupai anre-anrena tubu kasara'na, aja to gaga mallupai anre-anrena tubu alusu'na. Tegaenaro ritella anre-anrena tubu kasara'ta? Iyanaritu nanre, wae rinung dan sebagainya. Makanya parelluki memang majjama untuk sappai linota, nasaba kepentinganna iyanaritu tubu kasara'ta. Tapi aja lalo gaga mallupai iyanaritu anre-anrena tubu alusu'ta. Tegae tosi iyanaritu anre-anrena tubu alusu'ta, pada-padanna pakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, termasuk iya essoe sempajang Juma'ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Sining tomatoa malebbikku nennia sura-sura malebbikku engka maneng hadir. Itulah yang pertama. Kemudian yang kedua, pembahagianna ini lanro aleta iyanaritu nyawata. Tega tosi matu lokka nyawata, iyanaritu lisui paimeng mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala, pancajiangnge manengngi sininna nyawa. Makanya ri wettunna berdakwah Nabitta ri tanah Arab, itanai ku bangsa Quraisy, makkedae, "Muhammad, kutega ro aseng monro iyatu nyawamu?" Aga naseng Nabitta? De'na menjawab, tapi langsungngi turung aya'e pole ri langi'e, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi." E Muhammad, narekko engka makkutana persoalanna nyawae, pedangngi makkeda urusanna Puang Allah Ta'ala. Jadi hanya kebetulan tu Nabitta, Pak, mate ri esso ajajingenna, tapi persoalannya nyawae de' naissengngi Nabitta. Magai? Nasaba anu manessa aya'na Puang Allah Ta'ala, "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi." De'gaga missengngi persoalanna nyawae sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jadi sininna tau labu ku tasi'e, nanreang pi de' kunti bakkena, nyawana lisu maneng matu mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Sebagaimana ketentuanna, "Yas'alunaka 'anir ruh." Sining tomatoa malebbikku nennia sura Iya tommitu appunna-punnangetta idi, iyanaritu amala-amala madecetta. Jadi mappammula cappa'na gemmetta lettu cappa ajeta, de'gaga punna-punnangetta. Tegaini appunna-punnangetta idi bangsa rupa tauwe, iyanaritu amala-amala madecetta. Narimakkuannanaro pada laoni mai padecengi iyanaritu pakkasuwiatta lao ri Puang Allah Ta'ala, tapaegai amala-amala madecetta selama engka mupa umuru malampe narekko Puang Allah Ta'ala. Nasaba de'na gaga arogina jajinna narekko engkaki mancaji tau sugi ku tompo'na wanua lino, na de' yulle bantui pembangunanna masijitta. De'na gaga bangsa cobbuki narekko mancajiki tau sugi, na de' yulle bantui pendidikanna anak-anak sekolata, terutama di pesantren-pesantren. Narimakkuannanaro, sebagai kesimpulan, makkedae iyatu idi bangsa rupa tauwe lanro aleta tabbage mancaji tellu bahagian. Yang pertama, tubutta. Iye tubutta ellisui paimeng mancaji tana, anre-anrena sininna olokolo engkae ri yawana tanae. Yang kedua, iyanaritu nyawata. Nyawata lisui matu makkoro lao ri olona Puang Allah Ta'ala. Dan yang ketiga, iyanaritu amala-amala madecetta. Iya tommi amala-amala madecetta mancaji appunna-punnangeng mannennungetta lao ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkune narapi wala ada-ada siparingngerangeng, mammuare insyaallah engkai makkebuna lokka ri idi maneng, makkutoparo lokka ri alena tau mabbicarae. Taddampengekka padakku engka ada-adakku tassala, nasaba iya bangsa rupa tau onronna memang atassalangengnge akan